Людмила Башарина сси республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг. Уыимӕ ӕххӕст кӕндзӕн министры хӕстӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады радон ӕмбырды. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры фыццаг хӕдивӕг та уыдзӕн Маматы Анжела. Йӕ иннӕ хӕдивӕгӕй та йын снысан кодтой Гӕджиты Экойы. Ӕмбырды ӕрдзырдтой республикӕимӕ баст 60 ахсджиаг фарстайыл. Ныхас кодтой ахуырады райрӕзт ӕмӕ лӕвар медицинон лӕггӕдты тыххӕй. Территориалон программӕмӕ гӕсгӕ лӕвар медицинон ӕххуыс райсынӕн радих кӕндзысты 10 миллиард сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы бӕрц фаронимӕ абаргӕйӕ у фылдӕр. Людмила Башарина та фехъусын кодта, национ проект «Демографийы» фӕлгӕты ӕртӕ азмӕ нӕ республикӕйӕн лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн иу миллиард 446 милуан сомы. Ӕхцатӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты сараздзысты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Национ проект «Образование»-йӕн та федералон бюджетӕй радих кӕндзысты цыппар милуанӕй фылдӕр. Уыдонӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн сараздзысты ахуыр кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ӕмбырды ма куыд загътой, афтӕмӕй республикӕйы бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕ кусдзӕн 2038 азмӕ. Проектмӕ бахаудысты 2530 бирӕфатерон хӕдзары, цӕры дзы республикӕйы цӕрджыты 35%. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы программӕйы куыстмӕ хъӕуы уӕлдай цӕстдард. Бӕрнон кусджытӕ ӕрныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ амалхъом адӕмы фарстатыл дӕр, стӕй фермертӕн ӕххуыс кӕныны мадзӕлттыл. Я бы попросил Министерство сельского хозяйства вас, Казбек Тотуразович, во взаимодействии отрабатывать с муниципальными образованиями. Потому что все новые ростки малого бизнеса появляются в сельских районах. И учитывая то, что мы заложили и немалые средства республиканского бюджета для поддержки малых начинающих форм хозяйствования, то тут подход должен быть очень взвешенным, ответственным.